Ikut hadi sini nung mani samani manaragi kapo paket apa nung jangnai biskut amarakai thanda rokta nogo borok paket kon phan charna khana krei rok hnai paitoni jago sungbo nungo nogo tongkhang kai sungbo nungo bui paket buini ba khani aba sari we kana hadi mini rok hadi obrok bo masai loi hadi ami sui jotono sausi nogo kai biskut dok menu basa mangna jabuk mabuma tei masakai berai tongo engkai sui rok aming rok ni banta so biskut rok pai ma tonu borok bo borok khai masai loiba sanu engkai borok rok phaike kun phanchar khana krei rok khani paitoni jakta abona tan nangjaknai chajaknai thalik rok handi ke makha menu rok masai loi bei ka sanani orang manai video khaitan se gana asugui marugui tongmai baika masoi loi handi iko amon tachine nangjaknai chajaknai manei rok nogo borok phaika hingkai amter tono naga haipanchin mato bazar gana sok muni siba bazaro se nok para bisingo se bazar ba hambai narak di nai ka sui kosom pha phaika iko amorok no chanai rok machanai rok iko laithangka hamba swnangte narkha naitong di